Foriyum de ze, toi añár fise onora follow goriba de diya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí nam ho. Allare ar Allar bondare ar zedún muhúluk ókkol asé, iín beggúnore muúntu rakí kosóm háidde ki hoité gile, añí Rohang decór Ettefakir Kaunsilor usúl, dam kanun ar moksód ókkolore sódakotir sáñte mani ar sóli zaiyum. Añí wada didde ki hoité gile, añár zimmadari ókkolore imandarir sáñte, ehélasor sáñte, ar sólahiyotor zeddúr asé eddúr loiyóre adai goríyum bóli. Ar cúdu Ruáingar faida, bálai ar ettefakolla ham goríyum bóli. Añí ze honó halotot nizore nize imandari loi, noromor sáñte ar insáf loiyóre solai loi zaiyum. Ar añár tobkare nizor faidalla estemal nogoríyum de, nogoríyum. Ektelaf, borbadi yátoba nainsafire ane de solasol nogoríyum. Añí sóccair ar insáfor moksódor uore formadar tákiyum. Ar añár koumor fottí ekzonor izzot, hók ar azadire solibólla kucíc goríyum. Ítarar tobka, zaga ar nozoriyat ziyán óibo ók. Añí hámica monot rakíyum de, añár amolore uor Allaye sai táke de yián. Añí furafuri ehélasor sáñte Allar rezamandi ar hedayotor saiyóre kosómgán háidde, ar cánti azadi añár koumor hefazotolla kaunsil ibár hamor uore Allattún borkot ar rahámotor fana sair. Amin. Onora, onorattú tolottún signature asé ze, signature gua loiyóre, date gua loiyóre gorí felo.